Ukaristia ndilo sakramenti omwe muli Yesu Kristu mwini. Tikalandile mbuye mukaristia chakudya cha moyo. Tieni achibale, tieni achibale, tikalandile kakuwa, tikalandile mbuye mukaristia chakudya cha moyo. Tieni achibale, tieni achibale, tikalandile kakuwa, tikalandile mbuye mukaristia chakudya cha moyo. Ukaristia ndilo tumi la mbuye, ndiwo chakudya chatu chotikasa moyo. Tikalandile mbuye mukaristia chakudya cha moyo. Tieni achibale, tieni achibale, tikalandile kakuwa, tikalandile mbuye mukaristia chakudya cha moyo. Tieni achibale, tieni achibale, tikalandile kakuwa, tikalandile mbuye mukaristia chakudya cha moyo. Kristu ena masiku atu ano akumakaika mpamvu za Ukaristia. Tieni achibale, tieni achibale, tikalandile kakuwa, tikalandile mbuye mukaristia chakudya cha moyo. Tieni achibale, tieni achibale, tikalandile kakuwa, tikalandile mbuye